Dapet belut, aduh. Mana gua lagi pusing mikirin YouTube. Belum ketemu-ketemu sama jam tayang ini. Kata orang gua cepet dimonet. Harus ngejar jam tayang gua. Gimana ya caranya ya ngejar jam tayang? Wah, buru dah nyari jam tayang dah. Wah, pokoknya harus nyari jam tayang nih biar cepet ke monet YouTube gua. Aduh, wah, aduh, kemana lagi gua nyari jam tayang ya? Aduh, ngap dah, capek. Itu yang gua cari. Jam gua, aduh, ngilang lagi dah. Jam gua, aduh, jam gua, oh, jam, aduh, jam gua. Berhenti bang, gua ngejar-ngejar lu dari tadi. Kenapa? Lu apa sih? Mau begal gua? Enggak. Bukan. Lalu stop mulu dari tadi. Ini. Apa? Ini nih. Ini di jam. Punggung. Iya. Jam. Jam. Ya, gua mau servis jam ini dari tadi. Nyariin tukang servis, kalau ketemu tuh. Tuh, servis jam gua. Servis jam. Iya. Kalau bukan begal mau ngapain berhentiin gua? Itu bang, jam. Jam kenapa? YouTube. Emang kenapa sama YouTube lu? Ini bang, YouTube saya biar bisa ke monet. Kan ngejar jam tayang. Bukan begitu caranya lo ngejar jam tayang mah. Ah, lu gimana sih? Lah terus kenapa abang bawa-bawa ini jam? Gua bawa jam lo. Ini mau servis. Gimana tuh? Servis gua jam. Kayak itu bolak-balik nyari tukang servis. Terus gimana bang? Saya mau ngejar jam tayang biar bisa monet. Ah, cara ngejar jam tayang mah fokus di YouTube lo. Lah bukan ini. Lah jam tayang. Bukannya lu kejar-kejar jam. Gua mau servis, lu malah ngejar-ngejar. Salah dong saya kalau gitu. Salah, lu mau payah. Lo bang gua mau servis.